Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maalu Honorable Umar Boni Dabo. Ali fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲa n na kayira la. Ala maŋ sutura la, Ala maŋ diimaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ diyaa la ɲoo ye. Ala maŋ n na bankoo bondi la, Ala maŋ n na bankoo bondi la. N na jumaa niŋ jumaa teema duwaalu, Alamaa Ala ye a jaabi n kaŋ, n na bankoo ye bondi koleyaa kono. N be bataa kono, mansa kuruŋo be Gambiya bankoo kaŋ, marali jawoo be Gambiya bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye n deema, ɲiŋ mara jawoo ye baŋ jaŋ. Ala wo Maarii Mansa Tallaa ye n deema, 2026 Adama niŋ a la mansakundaa bondi. Adama Barrow be kalantayaa yaayoo la bankoolu teema. A la bankoo be koleyaa kono, a be bataa kono, a be problemoo kono, anduŋ ate le ye a dundi jee. Ala wo Maarii Mansa Tallaa ye n deema, ŋa bondi ɲiŋ koleyaa kono. Alamaa Ala ye n deema, 2026, Rasuul horomoo niŋ a buuɲaa kamma, sallallahu alaihi wasallam. Alkuraanoo neemoo Alamaa Ala ye a jindi Gambiya kaŋ, puru ŋa Adama Barrow taa ŋa a bondi. Alifaa de, i ka soobeyaa le. Alifaa, niŋ i maŋ soobeyaa, i ka i koomoo tiiɲaa le. Alifaa wo alifaa maŋ soobeyaa, i koomoo le ka tiiɲaa. Because niŋ moolu ye wo alifaa la soobeyaa baliyaa loŋ, hani a diŋolu i buka a futuu. Hani a diŋolu, moo buka soŋ i diŋolu ye futuu a ye. So, wo le mu hadamadiŋo la alifaayaa, a importanta baake le, alifaa kendoo importanta baake le. Niŋ alifaa daaji kontaŋyaata, a ka problemoo dii a koomoo la le. A si a tara wolu maŋ kuu ke. Wo le mu i be moo punish kaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ a kuwo baara. Bari alifaa la importanoo le ye wo saabu. Haa, alifaa niŋ a keta moo kendoo ti, a la kendeyaa ka dii a wuluu la, a diŋolu kaŋ ne, a ye minnu wuluu, a la kendeyaa ka jii i kaŋ ne. Bari niŋ a keta alifaa kuruŋo fanaŋ ti, a la kuruyaa ɲiŋ ka jii a diŋolu kaŋ ne. Hani niŋ a diŋolu kendeyaata, bari moolu ka a diŋolu jiibee wo ɲaama le. So, Ala wo Maarii Mansa Tallaa ye n bee bendi alifaa kendoo fee. Ala baraka baake. Adama Barrow, n baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ a be diyaamu kaŋ banku diŋolu ye, ali ka i lamoyi Adama ko la kumakaŋo la baake. Adama ka a faŋo le sembentuyaa a la diyaamoo kono. Adama ka kodi soto bundaa le ɲini a faŋo ye a diyaamoo ɲiŋ kono. Adama ka a faŋ ke ko a be banku dookuwolu la, ali ka buloo kosi a ye. Adama Barrow diyaamuta jaŋ container trucking na le. Container trucking, wo le mu niŋ i la container wulita Italy, n na safaarilaalu minnu bi jaŋ, minnu ka container order ka naa, niŋ a wulita Italy walla America walla dulaa doolu to. Container trucking, i la agentoo miŋ ka a joo, wo le be a fo la i ye container wulita le. A ka naa le, bari a fele Spain, bari a fele Mauritanie, bari saa a fele a futata Sénégal, bari a fele Gambia. Wo le mu container trucking ti. Bari Adama Barrow la diyaamoo kono, a be mitiŋo la jaŋ ne a ko, itolu ka naa container trucking ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Container trucking niŋ i ye a londi, saayiŋ a maŋ jari i ye i faŋo samba Gambia Port Authority. A maŋ jari i ye taa jee. I be siiriŋ i la buŋolu kono doroŋ, i la container be daameŋ doroŋ, i faŋ ka a je i ɲaa la. A be daameŋ i faŋ ka a je i ɲaa la. A ye wo kibiriyaa, kibiri fo ka a kuu, ka a warandi. Ka a faŋ ke ko ate be dookuwolu la. Wo nte developmentoo ti. Wo nte develop, wo mu kodi soto bundaa le ti, Adama Barrow be miŋ ɲini kaŋ ka a londi, puru ate be kodoo soto la ɲaameŋ. Comme a ye miŋ ke airportoo to. A ye miŋ ke airport, wo le mu security port ti. Niŋ i naata dollar 20 joo, moolu diyaamuta i bataata, Adama Barrow auditor le funtita i ko, ɲiŋ kodoo miŋ moolu ka a joo, i maŋ a loŋ a ka duŋ daameŋ, i maŋ a loŋ a ka funti daameŋ. A kontraakoo miŋ fanaŋ sayinta, a maŋ taa niŋ siloo la. Anduŋ Office of the President, Adama Barrow office le be a kooma. Adama Barrow maŋ ne deyi, a funtita a ko, security port be dulaa bee le to, niŋ moolu naata i ye a joo. Ɲiŋ dollar 20, moo wo moo, kuu wo kuu, niŋ i naata i ka a joo, a ka taa daameŋ banku diŋolu maŋ a loŋ. A ka bankoo nafaa miŋ na, moo maŋ a loŋ. Wo private company miŋ fanaŋ je airportoo to, a ye airportoo cika, a ye a dii wo la. A la interestoo kaŋ. Ɲiŋ dollar 20 ka taa Office of the President, Adama Barrow la dulaa to. Auditor le ye wo le fo. Adama funtita a sembentuyaa ko a ka taa wo le to. Ka taa funti a la ko ali a joo, duniyaa bee le ka a joo. A naata muruŋ koteŋ ka airportoo la dookuwo cika ka a dii private entity la, private company la miŋ ye a loŋ ko a be airportoo le to. So Adama Barrow dangerousta baake le. Ɲiŋ bee ka taa Adama la fankoo le to. N ɲanta n hakkiloo tu la Adama Barrow to baake. Adama be naata naafulu ɲinoo la Gambia kono. Ɲiŋ container trucking fanaŋ, a ye a fo a daa la, moolu be buloo kosi la a ye. Ka a faŋ ke ko a be dookuwolu la, Adama maŋ tara dookuu la. A maŋ tara feŋ na. Ɲiŋ container trucking, saayiŋ wo le be Gambia Port Authority. I ye a ke Gambia Port Authority, a be looriŋ bundaa le to. Komiŋ ka ali sondi ko Port Authority faŋo maŋ responsible ɲiŋ container trucking na. Anduŋ a maŋ tara i koto. Niŋ i ye a ɲininkaa, i ka a fo i ye le ko mansakundaa le ye a ke jee, ntolu la haaju te jee, a maŋ tara ntolu koto. Niŋ i ye a ɲininkaa, i ka ɲiŋ ne fo i ye. Adama Barrow ye ɲiŋ fo a neŋo le ko a be container trucking ne samba la, Port Authority, a ye a samba jee le, a be looriŋ jee le. Ɲiŋ container trucking, i ka $210 le joo. Niŋ i futata jee, $210. I maŋ tara dookuu la, i te i la container truck la, i maŋ tara feŋ na jee, i be bundaa to. Niŋ i naata i ye $210 joo. $210 container trucking. I ka wo le joo container wo container. I ka wo le joo a kunto. Adama Barrow le ye a fo, Adama le be marariŋo la, a be Adama Barrow le koto. Because niŋ i ye Gambia Port Authority ɲininkaa, i ka a fo i ye le ko, mansakundaa le ye a ke jee, ntolu la maŋ semboo soto jee. So, woto Adama Barrow, a ye ɲiŋ container trucking fo a faŋo le ye, a be sotoo ke kaŋ a faŋo le ye, komi a ye miŋ ke airport o to. Wo le na Gambianolu ɲanta hakkiloo tu la Adama Barrow to baake le. Adama Barrow dangerous ta baake le. Adama be kodi ɲinoo jamaa la Gambia kono. Anduŋ ɲiŋ container trucking, a ye marsandiisoo daa lafaa bankoo kaŋ ne. Ok. Trucking. Adama Barrow ye container trucking miŋ loŋ, niŋ i ka $210 joo jee. A ye marsandiisoo daa lafaa ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ye maanoo daa lafaa, a ye tuloo daa lafaa, a ye materialolu daa lafaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka dunniŋ Port Authority le la, niŋ a ka bo bantala ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a bee le daa lafaa. Because juloolu ko, i ka miŋ joo Port Authority a siyaata le, anduŋ i ka a laa i la fiirifeŋo le kaŋ. Ŋa ɲiŋ kumboo, mansakundaa ko, free trade le be jaŋ, moo wo moo ye i la fiirifeŋo daa diyaata i ye ɲaa wo ɲaa, i ka a waafi wo le ɲaama. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo, a niŋ a la mansakundaa. A faŋo le ye ɲiŋ fo a daa la. A ko moo wo moo la marsandiisoo diyaata i ye ɲaamiŋ, i ka a waafi wo le ɲaama. Woto Gambianolu, ŋa bere bete ke n na kidoo daa la, ŋa faanoo siti ko a ye bambaŋ kut, kele beltoo siti a ye bambaŋ kut, 2026 ŋa Adama Barrow bondi. Mansakundaa ka a londi bankoo kaŋ, wo le mu ka bankoo dookuu, ka bankoo diŋolu dahandi. Koleyaa wo koleyaa be bankoo kaŋ, mansakundaa le ka a baŋ. Bankoo la suulakuu wo suulakuu, mansakundaa le ka loo a la ka a je ko a ka a baŋ. Wo niŋ moolu la private kuwo le maŋ kiliŋ de. Baluwo la koleyaa, mansakundaa le ka a sooneyandi. Marsee la sooneyaa, mansakundaa le ka a ke. A maŋ ke ko i be i la feŋo le muta la i bulu i ye taa waafi, hani. I ka control le ke feŋo la. I ka saratoo le londi kuwolu la. I ka funti le kuwolu control. Bari niŋ mansakundaa faŋ ka depansoo laa banku diŋolu kaŋ, a ka depansoo taa ka a lafaa banku diŋolu kaŋ, wo mansakundaa maŋ naa ka wo banku diŋolu maakoyi. Wo mansakundaa naata le ka wo banku diŋolu toora. Adama Barrow la mansakundaa be wo le ɲaama. Inflation o, wo le mu price la lafaa bankoo kaŋ. Adama Barrow la mansakundaa le ka a ke. Niŋ i ye a jiibee container trucking, $210. Dolaaroo dalasi 200 dalasi 10. I ka wo le joo, niŋ i futata bundaa to. Bari ɲiŋ container trucking koolaa, janniŋ i futa la container trucking to, i ka wuli 10 niŋ feŋ joo le. Wo le mu GPA la tariffoo ti, i ka wuli 10 niŋ feŋ joo le, puru i la container ɲiŋ, i ye a bondi. I ka wuli 10 niŋ feŋ joo le. Niŋ i ye wuli 10 niŋ feŋ joo, i be futa la security la, security, police, immigration, attendez, Gambia Armed Forces, security bundaa naani. Miŋ ye a loŋ ko a bee be Port Authority koto le. Ɲinnu mii wo mii i ka 500 le dii i la. 500 dalasi, i si ka wo le dii i la. Niŋ i maŋ 500 dii i la, niŋ i be i la feŋ wo feŋ search la, i be 2000 ne joo la. So saayiŋ means i ka i bribe 500 la, niŋ i ye i bribe 500 la, feŋ wo feŋ be ite la wo marsandiisoo kono, kokenoo mu wo, kidoo mu wo, feŋ wo feŋ mu wo, saayiŋ itolu la haaju te jee, baawo ite ye 500 dii i la le. Saayiŋ ɲiŋ container jelu le ka jii, 500, 500 jelu le ka dii ɲiŋ security bundaalu la? Saayiŋ wolu daa te téléphone check koto koto. So Gambia government be taama kaŋ wo le ɲaama. Ok, niŋ kuluŋo naata a be baa kono, kuluŋo naata a be baa kono, a ka lafita tili 15, tili 20 faŋo a ka a ke jee le. So ɲiŋ tili 20 miŋ a ka a bee ke jee, walla tili 10 ni feŋ miŋ a ka a ke jee, kuluntiyolu fanaŋ ka marchandise tiyolu charge koteke congestion fee le la. Congestion fee, i ka jelu le joo? Dolaaroo 200 dalasi 15, $250, i ka wo le joo, i ka a fo congestion fee. Because itolu maŋ sembe noo, i be kuntuŋ kuntuŋ na baa kono. Fo miŋ siyaata lookuŋ 2 ti. So saayiŋ woto ite fanaŋ be $250 le joo la. I ye a loŋ, ɲiŋ fanaŋ bee ka ɲiŋ bee laa i la marchandise le kaŋ. Wo le ye Gambia la baluwo koleyandi. Wo le ye marchandise koleyandi. Feŋo miŋ bee ka joo jee a siyaata le. Bari Adama Barrow la mansakundaa le ye ɲiŋ bee laa ntolu kaŋ. Because Port Authority, kodoo miŋ ka duŋ jee karoo kono, wo ɲanta port dookuu la le. Ok. Port Authority, kodoo miŋ ka duŋ jee karoo kono, doolu ko a siyaata 1 billion ti le, 1 billion karoo, i ka miŋ dundi 1 billion a siyaata ti le. Wo ye port jelu le loo, wo ye kuluŋ sembe dulaa jelu le loo Gambia kono, janniŋ saŋo be baŋ na? Hani 1 billion, 1 billion karoo kono, 1 billion, 1 billion. Niŋ i ye a jiibee a bi taa 12 billion dollars saŋo kono. 12 billion saŋo kono. Hani ŋa a ke 1 billion ti doroŋ. 12 billion saŋo kono. Wo ye Port Authority jelu le loo saŋo kono? Wo ye kuluŋ sembe dulaa jelu le loo saŋo kono? 12 billion. Ali a jiibee doroŋ. So, i maŋ kuluŋ sembe dulaalu dadaa puru kuluŋo ye naa i sembe, i ye i tu jee le. I maŋ Port Authority dadaa a ye korak. Bari Hadim Gaye wo ye programoo dii wo la, wo be moolu la bankoo la naafuloo taa la, a be a ke la a taa ti, bari Adama Barrow niŋ mansakundaa le ye a ke. Container ka taa loo wolu la dulaa to. I ye dry port dii a la, a ye jee dadaa, container ka taa loo jee. A la masiŋolu be container offload la, ka a bondi kuluŋ kono, ka a sindi, ka a jindi. So, ɲiŋ Gambia Port Authority be teŋ ne. I ka kodoo miŋ bee joo jee, a ka siyaa le. Niŋ i naata fanaŋ i futata bundaa to, i lafita tambi la, i se i la feŋo jiibee, i ye a fo i ye ko muruŋ. Ntolu maŋ, ɲiŋ maŋ satisfy, muruŋ i te i la transaction o ke kuu. Wo le mu i ye miŋ bee kuntuŋ kuntuŋo miŋ be ke port kono, ka duŋ bundaalu to, ka jooroo ke, i be muruŋ na le i taa wo bee ke kuu, i ko itelu maŋ satisfy. Ɲiŋ bee ka feŋ ne ɲini, bari niŋ i ye feŋ dii i la, i ka i bula le. A tuta ite le bulu. I de be 10,000 ne dii la i la, walla niŋ i ye a negotiate i be jelu le dii la i la bundaa to, puru i ye i bula. Bari i be feŋ ne dii la i la, i ye ite bula. Niŋ wo nte i ka a fo le maŋ satisfy, i ye muruŋ, because muŋ ne mu, kiiliyaa le bi jee. Naafulu soto kiiliyaa le bi jee. Tapaleyaa kiiliyaa le bi jee. Kuriyaa kiiliyaa le bi jee. Ka a je ko, i ye feŋ ne dii koomalankoolu la, because i bee ye a loŋ ne ko feŋ ne ka dii jee. Woto niŋ i futata nte fanaŋ i be feŋ ne dii la n na, niŋ i maŋ feŋ dii la n na i te tambi la. So Gambia be taama kaŋ teŋ ne. Bari niŋ i taata Senegal, Senegal le la kuwo bee sooneyaata Gambia ti. I si i la container bondi Senegal, i ye naa a samba Gambia kono. I ka miŋ joo jee, i buka haafoo joo Gambia niŋ i bi jaŋ. I la service o tariyaata Senegal, i la service o tariyaata, i la transaction wo le mu service o tariyaata. I ka bataa miŋ ke jee, i te wo ke la jee. I si i la container bondi i naa, i naa, niŋ moto kuluŋo le mu i naa, i naa. Bari Gambia, ali a jiibee. Niŋ motoo le be i la container kono, i be motoo bondi la le, wo ka a faŋo kara la foloo. Ite tax baa le ka wo motoo la karoo la. I naa a muru, i naa a duŋ container kono. Adama Barrow, a naata kodi ɲinoolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ kodoo hani saayiŋ a maŋ a sii. Bari kodoo be a sii la waatoo miŋ na, a be a tara la ŋa a bondi mansayaa la. Niŋ ŋa a bondi mansayaa la, a ka kodoo la siyo miŋ ɲini a la baluwo kono, wo waatoo la a bi naa dete la ka a je ko, niŋ ŋa a loŋ ŋa domandiŋo miŋ soto ŋa daŋ wo to. Adama Barrow, bankoo la tiɲaaroo bundaa wo bundaa, Adama Barrow too ka fo jee le. Bankoo la kodi kasaaroo daa wo daa, Adama too ka fo jee le. Niŋ ali ye ɲiŋ kontaraakoolu jiibee ka dii Adama Barrow teeroolu le la. Minnu ne ka dii Adama Barrow teeroo la. Janniŋ m be futa la wo to, ŋa a fo ali ye Port Authority. Container tracking miŋ ye a loŋ ko i ka a joo 210, a maŋ tara Port Authority koto. I ko mansakundaa le ye a samba jee. Aduŋ Adama Barrow le diyaamuta ɲiŋ container tracking na. Saayiŋ i ye a samba Port Authority le. Doolaaroo 210, container wo container. Niŋ wo bota jee, airport fanaŋ, ali a jiibee, security port. Moo kuu wo kuu doolaaroo 20. Adama ye naa muruŋ koteke. Kontaraakoolu minnu ka dii, mansakundaa ka contract baalu miŋ dii, a ka a bee dii a teeroolu le la. A la friends olu a ka a dii wolu le la. Kontaraakoo miŋ ka dii, a buka taa niŋ siloo la, a buka tender. Tender wo le mu, ka a fo moolu ye, mansakundaa ɲiŋ dookuu kaari le soto, moo wo moo ye a loŋ ko mansakundaa ye lansiinoo dii i la, i si dookuwo ke noo, i ye safeeroo ke, i ye naa ŋa a jiibee. Wo le mu luwaa ti, luwaa ye a landi wo le ɲaama. Bari ka i ɲuŋ a la rek ka a fo kaari hiŋ. Adama Barrow ka a ke wo le ɲaama. Conflict of interest. A la interest wo le ka tara jee, wo le naa ka a dii a teeroolu la. Banku diŋolu, ali si ali ɲaa yele. Bankoo la koleyaa, bankoo la price la lafaa, bankoo la baluwo la koleyaa, Adama Barrow le ye a bee cause, ate le be looriŋ a bundaa bee to. Ate le fanaŋ ye bankoo dundi problemoo kono, ate le ye bankoo tardendi. Banku diŋolu ye keloo ke la bankoo bondi. Adama ye naa bankoo muta, a ye a tardendi, a ye murundi kooma. Adama Barrow be teŋ ne. N si hakiloo tu a to baake. Bii Port Authority la koleyaa, Adama Barrow le ye a laa n kaŋ, a niŋ a la mansakundaa. Dookuu maŋ ke jee, bari baluwo be koleyaariŋ. Juloolu be feŋo taa la, i be a lafaa la doroŋ. Mansakundaa te feŋ fo la i ye, because mansakundaa le daa be juloolu la feŋ lafaa to. Baawo mansakundaa ka maasiiboo le laa juloolu kaŋ. So Gambia be taama kaŋ teŋ ne. Bari Adama Barrow le be ɲiŋ bee kooma. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne, OIC secrétariat loo jaŋ ne, a la fensoo, miŋ ye a loŋ ko a maŋ baŋ faŋo, fensi dulaa kiliŋ i ye wo le wulindi, wo faŋo maŋ baŋ. A maŋ hani 1 kilometer sii, Adama Barrow niŋ mansakundaa ko i ye 65 million ne ke jee, 65 million, million 16, million 5. Hani bii wo dulaa maŋ ɲaka kaŋ, a maŋ dookuu feŋ, i ye a stop le. Dulaa kiliŋ dammaa i ye wo le wulindi. 65 million, i ye a daŋ wo le to, wo dulaa kiliŋ koolaa i ye a daŋ wo le to. Bari ali a jiibee fo OIC hoteloo fanaŋ loota le baŋ, a maŋ loo. Two point something billion ne ɲanta duŋ na wo kono, two point something billion. 40 million US dollars, two point something billion ne ɲanta duŋ na jee. Wo fanaŋ maŋ loo, wo kodoo le. So bankoo la kasaaroo, bankoo la naafuloo la tiɲaa, Adama Barrow le daa ka tara a kooma. Airport o, a ɲanta dookuu la jelu le la, kodoo le. Gambia la football field o, Independence Stadium o, i ko i ye 400 million ne dundi a kono, 400 million, million 400. Hani bii, a maŋ correct noo puru football ye ke jee. Kuruŋ Gambia taa football la banta i ye juu fara. 600 million, million 600, wo le tapaleyaata corona kodoo, Minister of Health, Doctor Samateh la karoo la. Bii hani bii Adama Barrow be Doctor Samateh le faasaa kaŋ, kaatu a la palaasoo taa, a ye continue a la dookuwo la. So bankoo la tiiɲaa la problemoo, a bee mu Adama Barrow le ti. N lafita ka ɲiŋ ne fo ali ye a ye seneyaa. Ali ŋa n ɲaa yele, ŋa Adama Barrow la mansakundaa boyindi. Adama mu mansakundaa kuruŋo dammaa le mu a ti, bari Adama Barrow fanaŋ kuriyaata le. Because niŋ Adama maŋ kuriyaa, a keta moo kendoo ti, ate moo kuruŋolu te a la noo. Bari biriŋ Adama ye ɲiŋ i ɲimakiŋ noo, a ye ɲiŋ patient soto noo, moolu ye moo bankoo faliŋ. Ŋa bankoo faliŋ daliiloo miŋ kamma, wo moo kuruŋolu minnu bi jee, wolu ye naa i ye palaasoo dii i bee la koteke, i ye moo kuruŋo doolu tu jee, i ye palaasoo dii moo kuruŋo doolu la. Adama Barrow ye bankoo samba teŋ ne. Moo kendoolu a ye i bee bondi, a ye moo kuruŋolu taa a ye palaasoolu dii i la. Woto Adama Barrow fanaŋ mu moo kuruŋo le ti. Niŋ a maŋ kuriyaa, ate moo kuruŋolu te a la noo. Moo kuruŋolu niŋ moo kuruŋ ka dookuwo ke. Bari moo kendoolu fanaŋ niŋ moo kendoo ka dookuwo ke. Adama mu mansa kuruŋ baa le ti. Ali ŋa Adama Barrow bondi noo, Gambia diŋolu. Department of Labour, bundaa miŋ marata dookuulaalu la, wo le be diyaamu kaŋ, mansakundaa la bundaa ko, spend na ɲiŋ programoo miŋ be Gambia kono, NPP nkoolu ka kodoo muta moolu bulu, ka a fo i ye m be ali samba la spend ne. Miŋ marata i la bundaa la, i la alifaa, Department of Labour, miŋ marata dookuulaalu la ko, kambeŋo miŋ ɲanta bo la Spanish mansakundaa bulu puru ka naa itolu kaŋ. Saratolu minnu ɲanta naa la, hani saayiŋ wolu maŋ naa. Feŋ ne faŋo maŋ ke foloo, a ko feŋ ne faŋo maŋ ke foloo. A ko anduŋ, mansakundaa ko i be ɲiŋ dii la private company minnu la, komiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be i training na walla i be i samba la, i be i dii la bundaalu minnu la. Mansakundaa minister ye wo fo le nuŋ, bari wo kuwo maŋ sabati de, because wo te ke la noo koteke. Baawo kuriyaa kuwolu minnu be keriŋ, wolu waaɲaarata le, wolu lonta le. So saayiŋ woto wo bundaalu miŋ ɲanta i dii la, saayiŋ i ye wo baayi le. Saayiŋ a ɲanta ke la siloo, a ɲanta tara niŋ siloo miŋ na, minnu faŋo ɲanta mara la a la, wo le mu itolu la tundoo ti, i la bundaa ti, wo le mu Department of Labour. Saayiŋ kuwo ɲiŋ murunta itolu le kaŋ, anduŋ itolu le ɲanta mara la kuwo la. Bari itolu feŋ ne faŋo maŋ ke foloo, kaatuŋ feŋ maŋ bo Spain mansakundaa bulu, miŋ be naa la itolu kaŋ, miŋ suutita ɲiŋ taa kuwo la. Woto n si miŋ fo Gambia diŋolu ye, ali kodoo joo NPP nkoolu la yaa, ali i naa ali la kodoo domo. Moo te diyaamu la jaŋ de. Ŋa kodoo le joo kaari yaa, ŋa wuli 60 le joo, ŋa wuli 50 le joo, a fele m maŋ taa noo, i ye n na kodoo tiɲaa, n taata n na gaadinoo le waafu, ŋa n na kenoo le kuntu. Moo wo moo ye a fo jaŋ, i kuŋ ka i tawuta le, because ŋa a fo ali ye le ko NPP feŋ wo feŋ ye a ɲaatiliŋ ɲiŋ bankoo la, kayiroo, Adama Barrow niŋ NPP le ka a tiɲaa. Kayira wo kayira ye a ɲaatiliŋ ɲiŋ bankoo la, Adama Barrow niŋ NPP le ka ɲiŋ tiɲaa. Miŋ ye a tinna i ka a tiɲaa, bankoo la maroo maŋ ke ko i ka a mara patii le ye. I ka bankoo mara banku diŋolu le ye. Niŋ feŋo naata puru bankoo ye, i ka a samba le ko bankoo le taa mu. I buka a samba ko patii le taa mu. Hani niŋ i be i la patii kuwo dundi la jee, bari i ka loo a kaŋ ne ko bankoo le taa mu, a maŋ ke patii taa ti. Bari feŋ wo feŋ niŋ a naata ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a cika le i ye a ke Adama Barrow taa ti, i ye a ke NPP taa ti, i ka Adama Barrow le sembentuyaa, puru moolu be Adama Barrow kanu la ɲaameŋ. Itolu ka kuwo ɲiŋ samba naŋ wo le ɲaama, i ka a landi wo le ɲaama. Baawo Adama Barrow, daajikoo te a la miŋ be a tinna moo be lafi la Adama Barrow la. Adama daajikontaŋyaata baake le. Adama maŋ ke moo kende ti. Adama ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Adama barakantaŋyaata. Adama maŋ dookuu dii noo Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu be kuntuŋ kuntuŋ ne, i be faa la baa kono. Niŋ ɲiŋ opportunity naata puru wo kuntuŋ kuntuŋ ka taa faa baa kono, n si a jiibee ɲaameŋ, a be talaa la ɲaameŋ. Niŋ Adama ye wo ke a taa ti ka a dii NPP nkoolu la, ka a fo ko n na patii le taa mu ɲiŋ ti, niŋ miŋ maŋ naa n na patii to, ite te ɲiŋ package soto la. Niŋ miŋ te NPP, n te ite maakoyi la. Bari ali a jiibee, atolu miŋ faŋo ko ali be NPP le, fo i ka ali maakoyi le baŋ? Kaatuŋ kodoo maŋ ɲaŋ na joo la jee, dalasi maŋ ɲaŋ na joo la jee. Bari i ka atolu joorindi de kodoo le la, 100,000, 50,000, 200,000, 70,000, i ka ali joorindi wo le la. Bari ali si 50,000 joo foloo, walla ali si 100,000 joo foloo, wo koolaa ŋa naa ali samba. Wo nte maakoyiroo ti. Moolu ka kodoo miŋ joo, i ka taa duuma siloo la, hani saayiŋ ali ka wo kodi kiliŋo le joo. Woto wo nte maakoyiroo ti. Ɲiŋ naata le, maakoyiroo naata le free. Moo maŋ ɲaŋ na butuutoo joo la jee. Anduŋ itolu miŋ be marariŋ a la, i ka ali joorindi kodoo la, itolu maŋ mara ɲiŋ dookuwo la. Itolu maŋ mara ɲiŋ na. Ŋa a fo ali ye ko Spain mansakundaa ye ɲiŋ kalamuta le. Bari miŋ marata a la Gambia kono jaŋ, department miŋ marata a la Gambia kono jaŋ, Labour Department, i ko, hani bii Spain mansakundaa maŋ feŋ ne ke foloo, feŋ ne faŋo maŋ taama jee foloo. Woto moo wo moo be i la kodoo dundi la jee, i si wo loŋ. N si a fo ali ye, a si koyi ali la fer. Adama Barrow, a bota Morocco. I ko a ɲanta taa la Guinée Bissau le. I ko independent le bi jee. Bari, miŋ ye n jaakali, Adama Barrow, Guinée Bissau la independent o, niŋ n maŋ ɲina wo maŋ sii de, walla a tambita faŋ. N maŋ a miira wo ka ke ɲiŋ, wo ka ke on the 16 walla on the 17. N maŋ wo miira. Guinée Bissau la independent o. Bari Guinée Bissau, i ye coup d'état ke 1980. Ŋa a miira 80 le mu fo 81 number, I don't know. Yeah. I ye coup d'état ke around that end ne, Guinée Bissau. So coup d'état ɲiŋ, komiŋ Yaya Jammeh ye coup d'état ke 1994, July 22nd. Yaya Jammeh ka wo juura jaŋ ne. I niŋ APRC ka a juura le. Ok, ɲinnu fanaŋ ke la Fo Luis Cabral loŋ baŋ, ŋa a miira Nino Vieira le ye a coup d'État, niŋ n maŋ ɲina. Wo coup d'État ɲiŋ, ɲinnu ka wo le juura. Adama Barrow ka taa wo le la. Bari, hani saayiŋ n be ɲininkaaroo la de. Niŋ ronta ali se n korikindi fo Guinée Bissau la independent wo le be ke kaŋ bii baŋ? Bari ŋa a loŋ ko i la coup d'État juuroo wo be keeriŋ ne. Ŋa wo loŋ ne. Bari fo i ka a niŋ independent wo le samba ɲoo la baŋ, I don't know. Bari fo Adama Barrow ɲanta taa la, niŋ coup d'État juuroo be keeriŋ, fo a ɲanta taa la wo la le baŋ, 1980? Fo a ɲanta taa la wo la le baŋ? Miŋ ye a loŋ ko i ye coup d'État le ke. Ite mu constituted, you know, elected leader le ti. I ka taa wo to. Niŋ wo bota jee, July 22nd, APRC nkoolu be a juura kaŋ jaŋ ne, ŋa a miira fo seruŋ koo baŋ, i ye buŋ tear gasoo le, i ye doolu arrest. Ŋa a miira Serekunda. I ye buŋ tear gasoo le, i ye doolu arrest. Adama Barrow balanta a la fo a ka i buŋ tear gasoo la. I ye doolu arrest, niŋ n maŋ ɲina. Bari Adama ka taa wo kuu kiliŋo le juura Guinée Bissau. Ali Adama Barrow jiibee, muŋ mansa siifaa le mu? Bankoo be koleyaa miŋ kono. Adama ka bankoo la kodoo taa. A ka plane joo a la, a niŋ a la moolu ka taa coup d'État juura Guinée Bissau. I ye bo Mankaman Kunda, i ye miliyoŋolu tiɲaa jee. I ye naa, i ye taa Morocco for 7 days baŋ. I ko i ka taa private visit la, private visit. Tili 7. Ŋa a miira tili 7 wo ke jee. Ɲiŋ bee miliyoŋolu le ka kasara, bankoo la kodoo le ka duŋ jee. I ye bo wo to i ye taa Guinée Bissau. I ye a loŋ Adama te looriŋ kala kaŋ. Adama wo nte feŋ ti faŋ. So NPP nkoolu, hani bii ali ka ɲiŋ ne support, ali be diyaamu la doroŋ. A maloo niŋ a jaakaloo warata baake. Naafuloo miŋ bee ka tiɲaa jee, banku diŋolu be kumboo miŋ na, ɲiŋ kodoo se duŋ noo wolu kono le. A ye wo soo suki. Bataa miŋ bee be laariŋ Gambia kaŋ, ɲiŋ se bataa doolu suki noo le. Bari hani, Adama te wo ke la de. Adama maŋ naa jaŋ ka ntolu maakoyi, Adama naata le ka n toora. Adama naata le ka n ŋayibe, Adama naata le ka n dundi problemoo kono. Adama naata ka ɲiŋ bankoo murundi back, ka a murundi koleyaa kono. Ŋa kumaasi kuu kote ke, ŋa naa wuli moo fula siŋo la. Adama Barrow naata wo le la. Because Adama bundaa wo bundaa, Adama daa ke jee tiɲaaroo le ka tara jee. Bundaa wo bundaa. N ɲanta n hakkiloo tu la baake le. Adama Barrow, a ye feŋ wo feŋ fo miŋ mu ate la nafaa ti, a ka a je le wo ye ke. A ka a je le wo ye ke. Ŋa a fo ali ye jaŋ ɲiŋ container trucking, Adama ye a fo a la diyaamoo kono ko, n be Port Authority expand na le, n be a dookuu la, a konoo be fanu la, n be container trucking ke la jee. So, airport o, Port Authority maŋ dookuu, a maŋ expand. Hani bii masiiboo le bi jee. Hani bii koleyaa dammaa le bi jee. Hani bii corruption dammaa le be taama kaŋ jee. Bari ate la container truck miŋ a ye a fo a kono, i buka a je a ye wo londi jee. A be bundaa faŋo le to, niŋ i naata a ka i joorindi. Niŋ i ko port ye ɲiŋ dii, i ko ntolu la haaju te jee, mansakundaa le ye a ke jee. Adama Barrow la container trucking. Adama Barrow la security port. A te airport o dookuu la. Bankoo la naafuloo miŋ ɲanta duŋ na jee, a te duŋ na jee. OIC ye kodoo miŋ samba naŋ pour ka airport o expand, a te duŋ na jee, i be a bee suuɲaa la le. Bari ate la interest o miŋ ti jee, ate la nafaa miŋ ti jee, wo lemu security port, wo be duŋ kaŋ ne. Bari bankoo lafita miŋ na jee, wo te taama la. So Adama Barrow be teŋ ne. N ɲanta ka hakkiloo tu la Adama to baake le. Hakkili tuumoo baa lemu. Woto n si a fo ali ye ko, ŋa feeree bee ke n be bankoo faliŋ na ɲaadii le. N be wakkili la miŋ na wo lemu ka mansa bondi, ka mansa ke jee. Niŋ miŋ maŋ a ke kuu, ŋa i bondi. Ŋa taamoo londi, taamu 2. Niŋ i ye sanji 5 ke jee, ŋa kartee fayi. Niŋ i ye a ke kuu, ŋa i winindi, ŋa i tu jee. Niŋ i maŋ a ke kuu, ŋa i bondi le sanji 5. Niŋ i ye a ke kuu, ŋa i tu jee sanji 10 ke jee, i bo jee, fereŋ i te naa koteke fo moo doo. N be ɲiŋ ne londi la. Aniŋ mansa kiitindi jawoo. Ka luwaa londi, ka luwaa taamandi. Moolu sulata miŋ na, i ye wo ke. Yoo, hani saayiŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n be suulariŋ karoo la, taayiloo, paquet 45. Aniŋ n be suula la hani saayiŋ, n ka miŋ fo ali ye, jaameŋ doo bi jee basa luulu, basoo 1500, n be suula la luulu la woto le. Wo basa doo, n baariŋ musu kende baa a be Angleterre, wo le ye wo topatoo. Haa, wo ye wo topatoo le. N baariŋ musu kende baa, haa, moo kende baa, wo le ye wo sadaa bondi ka taa wo basa topatoo. Ŋa basa kumoo doo miŋ fo nuŋ, bari ntolu luulu le tuta jee. Yoo, n be suula la tankoo fanaŋ na. Aniŋ peinture kaloŋ fula, n lafita misiroo doo le muu la. N be suula la wo fanaŋ na baake le. Komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, boholo waati wo waati n ka tara wo to fo la le. Boholo n be suula la fula la fo saba. Jaameŋ fula aniŋ community kiliŋ. Dukare, ali ye n maakoyi jee Dukare. N na number 7749446, 7749446. Ate le be n na Wave, ate le be n na ASP fanaŋ. Moo wo moo lafita doroŋ, ka n contact, n call wo la, 7749446. Adama Barrow, a la bankoo ɲiŋ, a la loodulaa lemu ɲiŋ bee ti, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, Minister of Religious Affairs, Minister of Agriculture, wo le ɲanta mara la ɲiŋ bee la. Diinoo bundaa maŋ ɲaŋ na koleyaa kuu soto la. Senoo bundaa maŋ ɲaŋ na koleyaa kuu soto la, bari miliyoŋ jelu le ka duŋ ɲiŋ dulaa. Aniŋ jamaa le ka diinoo la minisita faŋo diyaamu kaŋo moyi jaŋ. Wo buka a daa duŋ kuu to. Wolu be jee le doroŋ ka i joo doroŋ. Diinoo be koleyaa miŋ kono, both Christianity and Muslim religion, a be moo bee le jee. Agriculture minister, a bota Fooɲi le, ali taa Fooɲi gaadinoolu jiibee i boyita ɲaameŋ. Ali taa jiibee gaadinoolu tiɲaata Fooɲi ɲaameŋ. Ali taa jiibee fence ti jee, boholoolu tiɲaata. Anduŋ Minister of Agriculture bota Fooɲi le. Niŋ wo ka a fo Fooɲinkoolu ye ŋa karte fayi Adama Barrow, wo ka Fooɲinkoolu ɲaa le. So ɲiŋ ne be jee, Doctor Sabally, a bota Fooɲi le. Demba Sabally, Fooɲinkoo loŋ. Bari a la taa Fooɲi, n taata rawunoo la jee le, ŋa Fooɲi gaadinoolu bee jiibee le. N taata rawunoo la jee le. So, masiiboo le be jee. Dookuwo loŋ. Yoo, ɲiŋ waatoo kotenke n lafita funti la ka taa too la. N bi taa, i ye a loŋ nte ka n na funtoo, political funtoo, n buka a kankulaa. Aduŋ n buka a fo n bi taa daameŋ. Nte ka taa le ŋa n na underground politikoo ke, n ɲanta a ke la ɲaameŋ, ŋa a ke wo ɲaama. So, ɲiŋ waatoo kono n be funti la, n be lafi la fueloo la, moo wo moo si n maakoyi noo essence to, i ye n maakoyi wo to. Essence dammaa le ka ke n na problème ti. Hani ŋa n na motoo full tank a kono, ko ka tara ŋa n koo dii. Dukare. N ɲanta taa la underground campaign la kotenke n faŋo ye, niŋ n na boysolu. Secretly, ntolu ka tara fiiloo kono doroŋ, suutoo tili.